Dameni debata na sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Di hamuna amanami inanami hahanggi pinaribot taruli lasni roha hita di bagasan partikian minggu sadarion di hatani debata silua napi nasahat natu hita imana tarenet sian pesalmen 20 mamukamai sian ayat sada rodi ayat sia songonon madidok disi ede sian sidaud sai dia lusi Jahoba maho diari hagogotan sai dipatibul goar ni debatani si Jakob maho ditongoson matuho panupahion sian bagas habadiaon jala ditukul ho sian sion sai marningot maibana disude akapeleanmu si panganon sai talmisma di rohana akapeleanmu si tutungon sela sai dilehon matuho si subut roham jala dipasaut nasa sakapmi asa Maria iya hita mida hatu awon mi jalama miorhon tonggol mangasahon goar ni debatatai sai di pasaut Jahoba manasa pangidoanmu nuaik pehuboto takas natinupahan ni Jahoba miniahan nai sai alusan nado ibana sianak kalangit habadiaon nai marhite-hite akka pangabahan ni hatuaon ni siamunna mangasahon hureta dohot hoda do yang gonasida ala yang gohita goar ni Jahoba debatat taido hita ingot martuk kapan jala martinggangan yang gonasida ala yang gohita tongdo marsi hohot jongjong sai tupahi marajai ale Jahoba saya lusi mahami diari pangalualuan nami ima yanggo sahatna Horas madihamu amang dohot tamuinang dia manami dohot inanami nahina holongan moloadong sadaraja namang gonggomi hamu molo gabe madebu keberadaan nirajai agoan di hatongamonna totu alani pangalausionna manang alani kesalahanna isi dona bertanggung jawab tuh sih molo ditanya kok kamu rajai alai madebu imana tunaso pinar hagio ni debata dan bertanggung jawab kamu di sini alai molo so ditanya kok kamu dohot dohamu marsala dihasalahan ni rajai molo nahu pakilalahon tikidak dana kau sude natoras ni sude dana doi jala sude nangak kadak danaki adalah anak bagi setiap orang tua
Jalaboi doi dipakai lalahos sude. Dana kipe dipakai lalahos do manang naise na tua-tua na dong dihutai. Na tua-tua na dos. Jala akan natoras pe na dong dihutai bodo dipakai lalahos na sida sude danak na dong dihutai. Danak na doi. Manang yanak konna. Alani iga besude merasa memiliki. Adong do piga-piga hata na familiar na hingot na julu tikidak dana patang unang toka na sujadi alani i molo di berek sada na tua-tua iba na ujuhi mardina sikola di sadainganan pas jam sikola bama biar do ibatok ayolo do na tua-tua i mangalubut iba manang molo marisa pi batiki na sotaluk do beiba marisa pe paltak do iba dipicang do iba nak peso na tua-tua ni basa diri nak peso inong ni basa diri masa udah pedi hutamu nau ni di hutana medang be molo ni picang naga bealo ise do dang dak danaki nagabealo laos natoras na do. Ay wasa picang ommo. Ay hepeng mo disak. Kakepek ko do. Ay so nageleng mo gelek ko doy. Amang doho tamu inang bohado menumbuhkan keberadaan pemahaman nasi songonon di Hitaganuk. Artinya ada sesuatu nilai yang baik dan dipahami secara kolektif dan itu dihidupi secara kolektif dan dilaksanakan juga secara kolektif. Jala molo sudi mengulahoni secara kolektif menyeluruh maksudna lau sudi do makalason pangulaani gak bisa dapat utungan dihadirion nih masyarakat na tinggal di sini. Sadia balgado amang dohot tamu inang hinagiot ni rohamu manangiak ko nakaraja. Manangiak ko nakapadita nikku majolo. Dohot manangiak ko nakauluan na manguluhok kita di bagasan perdalanan ni ngulutang. Berapa besarkah niat daripada saudara-saudara sebagai umat Kristen yang merasa dipimpin oleh seorang pemimpin, dipimpin oleh seorang raja, supaya senantiasa kita sebagai masyarakat membawa mereka senantiasa di dalam doa kita kepada Tuhan. Ya ada tanya kok kumbad di tamuno. Out surama adong pangalaho ni padita taon nahurak tama, nahurang denggan, nahurak pas, nahurak sikop. Gabe tarujun manang diuhumi ruhut. Isiro na bertanggung jawab. Bagaimana dua mangdah? Ay padita imana ngapasti tumipo keberadaan di dirina siang songo salah padita imana majagai dirina. Hambi dona naik sitangnya kononina sida anggo ibana dak pola sitangnya kono tobe egois doamu di sini balgahiyad do pakorhon ni tangiang ni naginonggoman ruas laho majagai hadirion ni raja, laho majagai hadirion ni dirina songon uluan dia dopan ni debata masyarakat na kinonggomanna ahama pakkorhonna tu raja Daud di bagasat turpukon marhite nasai ditangiakon na ginonggoman nai ibana songon sadaraja na manguluhon bangsoi di hati-hai
diturpu kota kasdo didok asa biar hami nasida rajai totong maradopon debata asa diboto dipakilalahon nani miahan di debata do ibana jalan apinilitna asa mamuka jala marujung sude ulaon naniula ni rajai marhite na totong adong campur tangan ni debata asa dipasahat rajai totong peleanna pelea situtungot di bagasat turpukon tu debata alani amang dohot tamu inang ima dampakna molo ditanya kok kamu hami ganup tiki huboto hami ma na jinu debata do hami na nemiahan de debata ingoton nami ma pasahat to pilihan nami itu debata pukau nami paujungon nami ma ulau nami marhite na totong adong campur tangan de debata panggonggomi memak tutudui tapi nilit ni sistem demokrasi doi. Nah tapi lit do secara demokrasi nang iduk ni huriatta. Alai si do honok ko mang do hotamu inang konsekuensina songon hadirion ni halak kristek kita na maruluan na marpimpinan harus kita mendoakan mereka setiap waktu. Mulu gabe marsala na sida marhite na soheata tangyakon doho dohita marsala disi. Doho dohita bertanggung jawab disi. Alai molo tatangyak kodo nasida gaduk tiki manipil nasida siap ketentuan sian aturan na kinotuhon di debata lias dohamuna sian akai. Alani amang doho tamu inang gale dohami. Jala sude dohita gale. Molo di bagas atur pukot di dok asaunang runggang. Asaunang tukap. Jadi molo runggang manak tukap imana kehilangan harga diri. Molo dok runggang idok tukap imana nidok na kehilangan karisma. Imana nidok na kehilangan wibawa. Didok di bagas terpukon buasa tinggang, buasa runggang. Didok di bagas terpukon marhite nama ngasakon hoda dohot kureta. Jadi kuda dengan kereta itu dari segi penafsiran Alkitabiah itu adalah identik kepada kekerasan. Jihalak nama ngasakon hoda dohot kureta ima halak na terlena di kenikmatan sesaat tanpa sadar dia melakukan itu, lalu dia jatuh, lalu dia kehilangan marwah, lalu dia kehilangan karisma, lalu dia kehilangan wibawa. Jemolo diturpu kod didok, anggo hita dang. Anggo hita mangasak kod debata do hita. Hot do hita jongjong, jala hot do hita mar sihohot. Jadi kod do tangyang munai dang. Asa unang runggang hami. Asa unang runggang tukap nangaka panggonggomi. Namang gonggomi kita. Tabuan nasida totong di bagasan tangyata. Rikot tang yang munai. Asa unang hupang asako kami gogo dohot pikiran nami. Hureta dohot hoda. Rikotang yang munai asa huingot tami najinu dohot nanimiahan ni debata dohan. Di dalam nats ini dikatakan orang yang sudah diurapi. Rikotang yang munai amang dohot tamu inang asa marbisuk jala waktu si hami sakap ni debata sianaka nahu ula hami. Bisuki marharoroan sian panadayota dopak debata sian biar ni rohat tamara dopo debata aledang boy holan paddo habuti
bisuki marhite biar maradop debata ikon marhite keberadaan ningulu nani alamat do jalan nani ulahon jalan marhite nani ulahoni ni pangasak kod debata di ulaon nani ulai marparbue ma parbinotoan na dapat niba siap pardalanan ni ulaon nani dalatoni jenggolan hohom butido tadok biar maradok perdebatan, tapi kita tidak melibatkan diri dengan apa yang bisa kita kerjakan, dan yang kita kerjakan ini adalah sesuai dengan campur tangan Allah kepada kehidupan kita. Bahasa dia marobisu didok musai diturpukon asa dileot debata tuhita si subut roha manang asa taboto sumubut rohani debata yaitu siamu damang do taminang subut mulai dibahas Indonesia supaya kita tahu bagaimana merayu Allah ketika kita meminta sesuatu kepada dirinya. Jadi di lehot debata si subut roh atau kita. Di lehot debata si subut roh atau rajai. Di lehot debata si subut roh atau panditai. Di lehot debata si subut roh tuakan amang uluhon hamuna. Alani amang dohot tamuinang iko porsea do hamu namar gogo tang yang munai majaga yak kapanggonggomi. Turpuk jami tahun Mazmur 20 ayat sada rodisia molo di bahasa Indonesia Mazmur 20 ayat sada rodi ayat 10 sebenarnya ini adalah dulunya hanya merupakan acara ibadah. Ayat sada rodi ayat onomi ima responsoriana parjolo napi nasaha dia karuas ali debata saingot manabinaen niya karaja saingot mapelean situtungon naung pinasahatna saitu koli maibana aria doho borngin sai pasaut manapinangido ni rohana ingot maakapelean naung pinasahat na itu ho jimanut nani aturi pakai bunga mawar teh namerai pakai bunga dungi adong hira sumpit ibamma disi caberawa pitu ibamma musi disi manuk nani asoma. Saya dulu menduga itu berhala seperti itu. Saya dipanggil membuat doa dungi pasaha ma manuk nani aturon tu geleng na ilem ma tu ibana hira sumpito buti Allah kamu ngama baru cara mangalangon dikku baik itu patalak kamu apa mangamunai masuk metu bagasinna nggak bisa makan satu-satu. Jadi cabai yang 7 itu langsung ada daging di dalam yang dicampur pakai asam lalu dimasukkan ke mulut ditelan sampai habis. Jadi ada ngecik butuhan menurut keyakinan nasida bunga mawarido nagabe antini cabai si pitu-pitui na adong disumpiti. Jamang doho tamuinang ini kan merupakan tradisi budaya yang sangat mahal yang perlu dipelihara. Molosongoni pemahaman ni halak Israel diturpukon, molosongoni pemahaman di Raja Daud diturpukon, tuk sojadi hita mamukka siulaon, tuk sojadi hita marporang mararo musutta, anggo sojolo hita pasahaton pelea situtungon maradopon debata. Songoni do hita marukil dohamu dingului di hutatau alai hubereng daktar ukur dengan bahasa ni debata ai hubereng mah barbueni apokati nasa-nasaon na babelgan saya ada 1 kilo HP di hutanami pitu danggo 1 kilo saya ada isuak kamu bonani apokat disuak kalakap pitu dang boy dibangi halaki dang boy dibangi bonani apokat si pitu-pitui bonani apokat muna si sadai-sadai dungi ay batu do sude
batu do sude ay holan sajok kallo tano di halakat tano do mulai seban begijak tu banotoru disua manang nahatong ranggason apa aku bereng ma ne jagung ne sapping ini sap bodo to bereng sapping ini ba mungkin holan urea do isapat to kamu tusika amang do hotamu inang memang cara Tuhan untuk memenuhi segala apa yang perlu untuk umat yang dia cintai itu nggak bisa diukur. Bodo sikola gelengmu, bodo lenggan. Alai porsea doa, sudah do hamu amang do hotamu inang marpikir jala mempergumulkan di bagasan ngulumuna bohama asa denggani anak kokon. Jala unang menyat tinggal 5 tahun, tinggal madi dua nasing. Asa dong dalak kumardalani, nang bapala halua riba marperri sehali, seminggu manak sehali sebulan. Mangak kami natuari jabuni guru piga do gelengmu amang welu memang na jolut tong marsiadu torok do kan marsiadu torok do tong da jolo apalagi daung lepur betong gua sonari ngati urus di kan piga gelengmu among niku welu gelengmu amak piga na 2 niku. Nah, serena asik si malolong na, otik me serena rohana rupanya kan. Jadi dak pulau sapu kami. Gitu. Ngai dia sudah ini nah, saya ada kuliah di Bandung, saya ada kuliah di Surabaya. Jadi lam nunut tami makatai, bah lainion margana baban isan. Lainion adok silaban di Bogor nungamoding, bah adong bisa di nganan nasi. Itu kan kekayaan. Jadi hamoraud doi. Ola boy si pas sude mangoli muli akayana komunai. Boy marhais martuduk di nganan nasi. Mate pe hamudak pola babi. Ekani lu amang aido nata persita. Ido. Je hola boy hamu amang do hotamu inang tu silangit tu bandara nang ngapala selesa tahun. Sahira na di dada hamu mapulo si bedangu segijang rupani. Selamat tinggal di rupani kan. Era nong luar biasa dungi mulak mo hosani sa songon nabotaro TikTok nak pe komar birong muse. Ba songon nabotaro pusian udung mulak bayar horo. Ba sonang duda. Iru tabu ni namar anak koni. Iru tabu ni namar helai. Dungi muse ay molong tinggal di si. Memang dangulon ne suku jolma. Dia do tinggal anak musya kangen yo pusianu i Jakarta. Apa lebuk sabe dunia. Ale mole dok, dia do tinggal helami. Igaro gado le. Ngasing image ni jolma tu si. Ale amang do hotam menang nalau si do honokku mulak matutur pukon. Porsea do au di pabor hatamu do sude di bagasa tangiang. Jolo di pasang hatamu do pelea si tutubon. Tua do pandai debata laho pabor hatoni sude jala hasea umumna pangaratoni 2 ton nang duat samosir duk pede nganan nasi ngasagabe sir ulun sesongo jelok do jelok adang di bonana mana marparbue dung di dia do dung di ujungna duk tu Bogor pe marparbue duk tu Jakarta duk tuak kalua nasi marperbuat. Alena rumikot tradisi daripada bangsa ini perlu dibudayakan dan ini adalah kearifan lokal yang perlu dipelihara. Dan saya yakin ada kearifan-kearifan seperti ini yang memiliki nilai spiritualitas yang perlu dipertahankan dan perlu diperjuangkan. Jalahamuma naikom mempertahankan ini. Marhite nama memekoni tu generasi nanengro. Jadi termasuk akan adenggan Nabi Nemuna tuhami naron waik seteladan. Jalah hurang dobe. Ini nalah si dohonok kotor. Lapatanna molosongoni mah hinauli ni penyambutan muna tuhami ubereng mah mabului manuki hamu manang nadi utak perupanino ni. Anom men negara ron, jolo mulak do perteledan dia sagara ron non. Porsea do pusianu, baba messi,
Molo segar ho atau baunang. Alai kubereng rupani ada ketulusan seperti itu. Dungi dulu pahamu si dekei ibabelik tu kiri do tu kanan tu gijang do tu toru. Kan? Ada sesuatu. Jala pakila laku amang do hotaminang ay anak ni parhuta-huta doau. Dangadong binukku. Dangadong biamukku. Hurajumi sahira na inukku do hamu na mga lopay. Dang na palubiho na. Karena saya tidak punya mama lagi, saya tidak punya papa seperti itu. Jadi mau tikimula kau tu huta. Lomodo roh aku malang bangun-bangun. Ibai mama nuk naposoi, idodal tu bagas. Dipalpali, kah? Eko dipalpali di manugi. Asa malala. Edang buhi palipal. Mau lipal-lipal lo tori salah doi. Kan dicabik-cabik seperti ini ayam itu. Dungi memang bangun-banguni. Jolo di poro do bangun-banguni. Tarmalo do mangalopai. Ah, dungi memang masom. Ah, anggui. Tang binoto na ngarian. Sendiri pura berpani manogo buti ngabutongan iba kah? Kalau ingat dulu mama saya masak itu, saya semalam itu ingat mama saya ketika lihat ibu-ibu itu. Kira neng madetu doi lukku, gabe huingot inokku rupani. Itu kan mahal. Itu nggak bisa dibeli. Lapatan namang doho taminang molo songoni burjumuna to kanaposo ni teladanon molo romuse naposo di sipanglimun. Kun buju do tong buseda. Je molo pitu manuk na tuari iko saplopat. Ido jala porsea mahamu dihangulu hokamu do pangalahona si songoni. Tuk perugi aidak cukup ini di pasar na posoi. Molong do biharo 100.000 sisanya tornong dia me. Sona dikira hamu gajimu di si. Alai sudat do ulau muna di balian halani aga betul ware hamu isi mangibule manuk. Kan mereka. Tapi ini kan karena kebersamaan. Alani hadirion di dirita namar huriai. Alani hadirion tan namar sekutu kita di bagasan hadirion ni Kristus. Di parsaurat di bagasan Kristus. Alani amang doho taminang unang macadi lau patupaho nak kaulau nadenggari memelihara kearifan lokal menyangkut soal nilai-nilai yang baik itu perlu. Songo sinak kiningani ngama gobe dang bui be iba menegur halak molong marisat dadana ison. Dang bui be iba pasingot tokalak molorong ison marhata naso suman patang unang tokka naso jadi. Mulai dok songo ni be iba nama dilele di deliamong na dohot inong na. Amang dohot taminang budaya nasi songonima na dihanguluhon ni raja na adong dihalak Israel. Jala diboto nang ginonggoman na idoy. Sahira nama dokdo nang ginonggoman na itu rajay. Ay nang borhat doho Daud. Ulo ba? Nang borhat ang sugot tu dia. Mangalo halak Palestin. Ay ngay pa sa ato pilihan mo. Bunang coba. Ay sutuk dalu kita. Jala dihaporsiyai. Jolma na porsiya tu debata. Di padan narobi do molo di lehok kotu pak mutu de batang bainon na alus na tuho. Berbeda itu di zaman perjanjian baru. Jadi molo pemahaman ni spiritualitas ni zolma di perjanjian lama leot tu de batang asa di leot tuho molo so di lehok ko dang lenon na tuho. Ipon alini ipon mata alini mata mudar alini mudar. Kalau di perjanjian baru itu beda. Memang pelihata nasi kopi dak pilih situ tu ngobet tong nga Kristus nga di pasikop behadirion di pelea di bagasan Kristus iban naga lebahi tamar pelea non noai ay tagipu-gipu do pelea ni iban na rikot do tuhoro gosok asada ibiluk perbasan non setia ipapungu pelea ni komanggosok masalo guru ay arong do hepengon na matodung arong do hepengon dang isi behuruk masada. Jala dia hepeng nau geleng ina matto. Ena suta begitu hepengi makkata-hatai. Unang gijang roha marga 100. Bahasa rono musongoni. Banak pe me tau. Au do terus pilihan. Dak kya ho. Ayang go hoy tori sipat do ho. Tung mat rapi. Jauh do nasa tu banua gijang.
anggo hodak saha. Jadi andaikan kita kumpulkan persembahan kita, itu hampir 10%. Itu maaf, uang-uang yang rusak. Lalu kalau kita jujur, kalau berkat-berkat yang rusak disampaikan Tuhan kepada dirimu, bagaimana perasaanmu? Yang goon, jolo pasangat pelea si tutungom mutu debata. Jala di boto masyarakat itu, hinauli dok isot. Hinauli ni pelean na pinasahan ni raja itu haningot. Ay nga di pasangat si Dauti, neng marporang iban. Dungi Roma malim madok di ayat pitui. Unak pala song na pagagugu suaramu. Nung ngatakas suboto. Saya tahu loh, Tuhan itu nggak pernah dengar. Dia pasti dengar. Iban dedo imana nung ngaku boto. Saya tahu benar tentang Tuhan. Kalau kita memberikan persembahan yang patut kepada Tuhan, Tuhan akan memberikan berkat yang lebih bagi kita. Amang doho tamu inang nalau si dohonuk kotarengot tuson. Bohado kita menumbuhkan pemahaman spiritualitas, pemahaman nipartodion na secara kolektif. Memang tergantung tu uluan bersifat. Jadi Raja Daud itu adalah seorang raja yang menggantikan kepemimpinan daripada Raja Daud, dan dia dipilih oleh Allah ketika berusia 30 tahun, dan dia adalah diurapi oleh Samuel. Dia diurapi oleh Samuel dan dia memimpin selama 33 tahun. Banyak keberhasilan yang dicatat oleh kepemimpinan daripada Raja Daud. Dia membangun jalan-jalan di wilayah Israel, dia meningkatkan supremasi hukum, dia membangun bangunan yang terindah di wilayah Israel, dan dia memindahkan tabut perjanjian menjadi ke Yerusalem dari tempat lain. Alania mang doho taminang bisa kita bilang boy doho honotta. Ayah saboy amang rap tubuh panadayon natakas tu debata jala rap reta sude lau mangulahon naniat tusan nai taringot tu debata, tergantung pemimpinnya dong. Tikos doi alai mulak tu kita molotadok tergantung pemimpinnya. Kita ngaku kamu doa so pimpinan muna. Kita ngako kamu dapat ditau dungi amang doho taminang molo sude do hita martangiang manangnya konak kanaulina dengga boy masa di tonga-tonga ni huria dang murah-murah hita merbada. Jadi lungub doro hasipata binege gereja HKBP ini berantem. Boy tutu mai sipata lani hepeng, tutu mai sipata lani kepemimpinan, boy mai sipata lani kepengurusan. Tapi ketika semua orang berada di dalam proses pertumbuhan spiritualitas, molo sudi kita rak merdalan dihadirion di partodion na sedang tubuh mengulu jala tertuju tu keberadaan di debata. Padita parhalado situa suaksongoni nang ruas punguan ni guria. Molo adok pesipata kana hurang lobi di keberadaan ni proses perkembangan di parhuriau ini, maka kita akan marsia jua mahi tadi si. Jadi sipata jujur nasodong doi. Na debatado di nasada sibolis di nasada naik. Ayang go debatado di duaca berantem gak? Mana berantem? Debatado di paditai, debatai mana di ruas, debata di toko, debata di paditai. Kalau sama-sama Allah yang bekerja, memangnya kalau sama-sama memahami Allah tidak ada perbedaan? Ada, kenapa tidak ada? Pasti dodok perbedaan. Na pinasadani di batado amatta do inatta. Adong ngisadani pinasadani begu? Sadani pinasadani di bata? Enggak. Suami istri itu yang dipersatukan oleh siapa? Tuhan. Aleh adong berbeda? Aleh duk saya berbeda kan historisido agak taboto. Senyum-senyum minatan. Bidu dah. Tabudo sifatan na marbadai. Alas di sido kita berproses mengenal. Ayang gosodong do cekcok otik. Iban nedok nama rumah tanggai ingot tamui. Cekcok belum tentu tidak cocok. Cocok belum tentu tidak
cekcok. Jadi kon na cekcok dotok sipata. Dungi si mahmutul wari. Duk pero padita. Martamu itu jamu manak situa era mungkin sukunon nahamu ena sebar sepakuli ngadoamu dan mungkin nawagat ira dungi mar sepakuli ngamahamu dung laupat ditai agak hokom mauti bodari ngarak mangab be ngarak makalas dia si panganon nadong ditudung saji dengi kay manoeka itu indahnya jadi molo debata do dia main debata di inai molo debatado di situa, pungguan di situa. Debata dia mata padita. Debata di ruas. Tahatai mana rikok di huriaun. Adong perbedaan paham. Adong perbedaan pikiran. Mana mungkin tangkar? Jaido narumikot diso. Jadi ada pertumbuhan spiritualitas yang kolektif antara raja dengan yang dipimpinnya. Masyarakat yang dipimpinnya sadar dia harus mendoakan raja ini dan raja ini sadar dia juga harus mendoakan yang dipimpinnya ini. Kita tahu memang kalau tergantung figur Daud itu nggak diragukan. Dia adalah panglima perang yang sangat luar biasa dalam hal strategi perang. Tapi strategi perang dia yang utama bukanlah strategi perang dari segi lapangan, tapi bagaimana dia mengandalkan Tuhan di dalam peperangan itu sendiri. Alani amang doho taminang batutu tatangyak komma akan amang luho kita. Dongi marhite tangyak tai batubu manangaka kepedulian Napolin nasikop sian hadirion yak kau dua tai maka holongi hita. Hita pe tong ikon tangyak konon ni nasida. Dongi amang doho taminang marsia rumah hita lau patu pahon nadenggan. Songon nabi nemune Tuhan. Marsiadu hita patu pahon na denggani tupad ditatta pasti dopat ditatta hapoganan na dihadirion na songon uluan ni mana lau patu pahon na denggani maradopok kamu molo tubu hadirion roha partodion nasi songonon anggoi marsanga madebata di tonga-tongani pardalanan di ngolutta jalamian matotong las di roha kebahagiaan ni parsauran nauli na dengga jala ido nagabe kekuatan ni parsauran dak songon nerot ni halak bataki tapak na doratosna rimnita hido gogona itu mungkin hanya menyangkut kepala alai parsauran ni si Daud diturpukon tunagi nonggomanna dang sebatas tapak na doratosna rimnita hido gogona maaf bukan hanya sebatas kepala alai batasan na dia mah sude punguani met manambalga mangasakon hadirion ni debata tapangasakon madebata di parsauratta asalam dengan hinatubu ni parsauratta dohot hinatubu ni partodiota di parsauratta maradopo debata nang maradopo kita sama kita amin martanyang mahita Moleate madihoa lede bata amanami di barita nauli naong pinasahat mutuhami di bagasan partikian minggu sadarion. Di narohami Tuhan mengebati huriam rap dohot naposoni huriam HKBP telada. Tunggu pakiralaho kami do pajakon ni nasida di bagasan hasadaon ni parsauran maradopoko nang maradopon panadayon ni nasida dihadirion ni nasida sama nasida. Sikop pajakono ni nasida Tuhan bapaka alani pangulu maroha nasi songoni budaya nasi songoni pemahaman ni parsauran dohot partodion nasi songoni tujulano di tonga-tonga ni huriam pargugoi uluan ni huriam di ingananon pargugoi nang amanami calon guru huria inang calon diwil pro pargugoi nang amanami padita resot lah pemanguluhon resoton jala go nang akalas ni roha pasu-pasu naso hadoduan ni nasida terputihi ni nasida di pakkaholongion ni roha ni nasida di huriam di HKBP Resort Pulau Sibadang. Lani Tuhan patau mahami hipu di hadirion na rap rup hami alede bata mangodiho diri nami tuho
jala gabe marsiadu hami Tuhan saling manangiakkan, mendoakan. Jala gabe marhitei marsiadu hami Tuhan laho patu-paho nakaulau naringgani. Pasu-pasu persoran nami Tuhan, pasu-pasu huriam dengan anon, jala pasu-pasu manang hami dinalaho mulak, diudut ni partikian, tu medan, jala pasu-pasu huriam napa borhatoka. Jalo mahami alede bata amanami di bagasan tangiang nahu pasatami tuho, di bagasan guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tampola man remaja-remaja, olang tamat sekolah minggu lulus na Poso-Gulung. Tampola man remaja-remaja. Alam memang situasi di Sohon melulungnya tamat SMA ada keinginan besar untuk kuliah. Jadi kebanyakan anak-anak yang sudah tamat SMA itu di luar. Dan kami pastikan juga ketika mereka di perantauan di kota, mereka ikut bernaposo-gulung akademi. Alam memang si dilatih do nesida bernaposo-gulung mulai nakikulo ulang tamat sekolah minggu itu naposo-gulung.